Tuzi Nipi ni Pasian kammal Efesa sung sin kik thei dingin a hun pha hong pia i Topa'n minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Tuni a i sin ding thulu pen, Lai Siangtho mun pen Efesa a lian 5, a neu 21 pan 28 hi ding hi. Sim ni le, tawh i vekpi-in a sim khawm ni. Khat, nih, thum. Khrist na zahtakna uh hangin na thu uh na kimang tuak un. Zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasalte uh thu na mang un. Bang hang hiam cih leh Khrist pen ama pumpi ahi pawlpi a honkhia pa hi-in, pawlpi tungah ukna thu a neih mah bangin pasal in a zi tungah ukna thu a nei ahi hi. Pawlpi pen Khrist khutnuai ahih mah bangin zite zong thu khempeuh ah a pasalte uh khutnuai hi ding uh hi. Pasalte aw, Khrist in pawlpi a pumpi a piak mah bangin na zite uh na it un. Pawlpi pen paubanna a om het lo, a siangtho mahmah in Khrist kiangah a kipiak theih nadingin Pasian thu tawh tui-ah a silsiang khit ciangin Pasian kiangah a pai theih nadingin pawlpi adingin Khrist a kipia ahi hi. Bangin pasalte in zong amau pumpi zah mah bangin a zite uh a it ding uh ahi hi. A zi a it mi pen amah a ki-it mi ahi hi. Pasian kammal Lai Siangtho a sim khempeuh tungah a thakin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih Lai Siangtho munte pen papi pawlkhatte in ah lot ngah bilbel hi. In ah nakpi takin ah molh tumin zang in ah, a diakdiak 22 pan 24 bang pen amau a mun zong lot ngah in a thu zong lot ngah uh a, papi pawlkhat in ah a zite tung uah Lai Siangtho in ci hi ci-in ah ukna lak nuam lua in ah nak zat mahmah uh hi. Tua zah khat mah in ah nupite in zong tua mun mah zang lel e. Bang ci zat hiam cih leh a pasal pen pawlpi, Jesu Khazih pen pawlpi lutang ahih mah bangin nang inntek bangkua lutangpi hi teh bangci lawmlawm, lawmlawm hi ngiat ahi ve. Lutang hi lo na hiam? Thu khensat thei lo, Lai Siangtho mun bel zang tuak nupa na sia lua ahi mai. Lot ngah liang. Tuni-in ah hih Lai Siangtho mun tawh kisai Paul in ah bang a gen nuam takpi ahi tam? Nai 9 le a lang sat panin ah a background hon khat gen ding ahih manin tuni pen tawm khat i hun zong minute 5 bang val thei maw? A masa penpen in ah Paul in hih kammal hong gen laitakin Jews numeite dinmun gen masa nuam hang ei. Jews numeite pen a dinmun bang pan kithei hiam cih leh Jews papite in ah zingsang morning devotion a bawl tak uh teh ci, a lungdam kohna masak pen uh pen thu thum. A khatna, Gentile mi a pian lohna lungdam mahmah ung ci, Pasian tungah lungdam ko. A nihna, sila a a pian loh lungdam ko. A thumna, numei a a pian loh lungdam ko. Hih teng thum tawh Jews papite in ah Pasian tungah lungdam kohna nei masa den uh hi. Numei a pian limlim pen ut lo, kineng thu a kikoih lo ahih manin ah numei a piang nuam lo uh. Tua hangin pasalte in numei a a pian lohna uh lungdam ko uh hi. Tua ciang kitenna tawh kisai in ah ci, zite pen a pasalte in ah maziau thei. Thuhilhkikna a lian 24 a neu 1-na bang a bang ci, pasalte i mitmuhna ah kilawm lohna a om a leh ma thei ci mawk, ci mawk ahi ve. Pasalte i mitmuhna kilawm lohna a om a leh ma thei. A mak ciangin zong mi nih teti om peuh le kima thei lai pia in ah, tua ahih leh kilawm lohna cih pen ci-in ah Rabbi, Greek, Jews siapi a minthang mahmah Shammai a kici pa in ah a khiatna khia in ah, kilawm lohna cih pen bang hi mawk ding hiam cih a khiatte aman, kilawm lohna cih pen nupi khat pasal nei khin khat pasal dang tawh a khelh khak a leh a cihna hi. Gitlohna mawkmawk hi lo hi. Jezebel bangzah in ah, bangin ah nakpi takin gilo in innsung gil, numei holsan, mi khempeuh tawh a kitawng phial zongin ci, pasal dang tawh a khelh khak kei nak leh mak theih hi lo hi ci-in ah Shammai in ah interpretation bawl. Tuate a minthang mahmah khat leuleu Hillel a ci pa in ah a maikhiatna pen hi lo hi. A kilawm lo cih kammal pen ci, i nute in ah an a huan ciang meh ci a sawhteh al lo mahmah cih zong kilawm lo hi ci mawk a, aman maw, alsak lo mahmah cih pen kilawm lo hi. Tua zong a kilawm lo khat a kihel hi. Tua ciangin ah nupi ahi a leh mi lakah va pai dingin ah va hanghang ding cih zong kilawm lo hi ci ei. Tua Hillel in maw. Tua ciang a paina peuh ah mi kitawngsak cih zong kilawm lo hi ci. Tua ciangin ah a lu khuh lopi in ah khuasung khawng a vakvak in, lamkal khawngah pasal dang khawng, ama pasal ahi lo pasal dang khawng tawh kihoho, thu peuh kigengen, kihuauhuau cihte kilawm lo hi. Tua bangte pawl ahi a leh ma thei hi ci mawk ai ve Hillel in. Shammai a pen pasal dang tawh a mawh kei nak a leh a gitloh pongmawk bel maktak lo hi. Hi mawk e ama leuleu. Ahi hang Hillel a pen meh alsak lua nupite mak ding hi ci ci na hi ve. Na sia hi ven, tua bel ei teng sungah kua teng suakta ding. Tua ciang a tunna peuh ah mi kitawngsak kawikawi nupi maktak hi ci. Tua ciangin ah a muh pasal khempeuh a ho suausuau nupi khawng maktak hi ci maw, bangmah thudang om lo hangin makhuai hi. Tua pen kilawm lo hi. Tua bangte pen mak ding hi. A mak ciangin ah ama i ken, a mo ken tawh ma khawm ding. Tua ciang Moses thukham sungah mi nih in ah a theihpih nak a leh tua lai, makna lai pia leh vai dang kul nawn lo, a vai siang hi ziau hi. Pasal dang nei kik thei hi cih thu Jews te i thukhun hi in ah, pasal in pen ma ziau thei napi in numei in pen mak theih thu om lo. A mak theihna thu nih om a, tua pen phak natna a neih leh ma thei bek. Tua ciang khat leuleu ah biakna, Judaism i cih, tua Judah bata a khel a leh upna dang a pai a leh ma thei hi cih thu lo ngal, numei peuhmah in ah a ma nuam mahmah zong mak khuan om lo hi. Tua pen numeite dinmun hi ei, Jews te a maw. Tua hangin ah numeite dinmun pen kip lo lua ahih manin ci, Jews numeite pasal neih ding ut lo uh hi ci mawk ai ve. Tua hanga pasal nei nuam lo vive om ngilhngalh, tawlkhat bang nupa kitenna om lo thei ci mawk ai ve. Ahi hangin ah hun hong kilaih toto ci ni in ah, om kiteng veve hinteh, tan tampipi mang suak uh ei te maw. Tua pen Jews te i numei tungah a neu muhzia le numeite i thuneih lohzia. Tua ciang Greek te a en leuleu le hang, Greek ta pen dahhuai zaw lai. Bang hang hiam cih leh Greek te in ah kimakna thukhun la nei se lo. Papi khat in zi nei, a zi pen nupi hoih ahi a leh a pua paikhia lo ding hi mawk ei, Greek ta. A deihna bulpi bang, mi tampi tak tawh kiho lo ding. Tua ciangin ah mi tampi tak tung pan thu, information, thu tuamtuam za lo ding, a deihna. Tua ciang amah mah in zong thu tuamtuam va gen kawikawi lo ding. Numei gina mahmah hi a leh inn sungah om ngiat in vak kha lo, vahkhuan nei lo. Tua bang dan hi a, a pasal zong tawh kithuahna tamsak lo hi ci. Tua ahih manin ah Greek papite in ah ama i zi pen Numeite i kipattah pen tua dan hi mawk ahih manin a zi tawh hokum thu kikup khop lingling cih tawm, thu vaihawm khop tawm ahih manin numei dang, numei gina lo hi pah lel, a zi ahi lo numei khuasung khua a vakvakte tawh nuamsa zel hi ci hi ve. Greek papite maw. Tua ciangin ah Roman-te en leuleu le, Roman ta pen bangzah donga Roman mite sia hiam cih leh, Roman-te pen bel kum thu a gen uh teh, gentehna in ah hih khua ah, hih Zangkong khuapi ah kum bangzah teng khin na hiam cih a kidot uh teh, a kum gen lo in ah a uk kumpi bangzah kilaih khin cih lam a gen uh hi ci. Tua bangmah a nupite kum, nang kum bangzah pha Nu Zam ci a kidot leh, aman pen ama ka suah kum, ka pian kum, tua hin kum tua bang ci a gen lo in ah bang tawh gen hiam cih leh, a pasal neih zah tawh gen ci mawk ahi ve. Kum 5 sunga pasal giat bang a nei om, khang khat sungah pasal 23 bang a laih om ci. A hang bang, Roman-te i paunak ah numei i cih pen mak dinga kinei hi a, hi mawk ahi ve, numei i cih pen maziau ding maw. Tua bangmah a, a kima numeite pen a kitenpih kik dinga kima hi cih paunak nei uh hi ci. Amau hih nu le pa vai peuhmah thukhun la nei lo, polhtak. Tua ahih cianga numeite kum a gen uh teh a pasal neih zah tawh gen ziau uh ci mawk ahi ve. Kum pian kum tawh dong khol lo. Tua zah donga Roman-te i culture sia mahmah hi ci. Tua bang culture thum sungah Paul in ah hih lai hong at takteh, khatvei sim kik dih ni i vekpi in maw. Tuna i thukhupna lamah lut dih ciangin ah, a lian 5 a neu 21. Khrist na zahtakna uh hangin na thu uh na kimang tuak un. Kawlphut ni, hih munah a bulphuhpi pen Khazih hi, Khrist hi. Kizahtakna cih numei peuhmah pasalten zahtak lo hi ei. A zahtak nading thu zong om lo, a khalchia uh hi mawk ahih cianga. Dena i gen thu teng ngaihsun lo ding, zahtak nading thu om lo. Ahi zongah Paul in ah na thu na kimang tuak un ci, bang hang? Khrist na zahtakna uh hangin. Khazih zahtakna, Khazih i gupkhiatna thu hangin lungdam tek, numeite zong lungdam, pasalte zong amau tha tawh gupkhiatna ngah tuan lo ahih manin, Khazih hangin ah, Khazih hangin na khempeuh a kicing gupkhiatna i ngahna hi a, Khazih na zahtakna uh hangin numei aw, na pasal zong na kihtak man hi nawn kei henla, Khazih hangin na zahtak inla na kimang un. Pasal aw, na zite nuvi khalchia ngeina bangin koih nawn kei unla, Khazih zahtakna hangin khat le khat na thu na kimang un ci. Thu kimanna cih pen kizahtak lo a kimang het lo hi. Kizahtakna cih pen i kipi muh lo a kizahtakna om thei lo. I neu muh khat zahtak lo veng maw? Tua ahih manin Khazih hangin khat le khat kipi muh tek a, kizahtakna piang a, tua pan thumanna khat le khat, numei le zi le pasal na kimang tuak un ci hi. 22na, zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasalte uh thu na mang un. A lamdangpi ei ve. Zite pen sawl kul lo, hanthot beh kul lo a thumangsa hi maw? Amau culture a ngeina uh ah guallelsa hi ven, thumangsa hi. Amau ut banga nang gamta thei lo, pasalte thu thu a gamtasa pen bang hang Paul in ah na pasalte uh thu na mang un ci mawk hiam? Hih tengah a kammal en lehang, Topa thu na man uh mah bangin ci se hi. Tua pen bang, Khazih thumanna i cih pen itna tawh thumanna hi. Amen. Kihtak man le culture ngeina banga, thukham banga, hih banga force aana tawh thumanna hi lo a, Khazih thu numeite a manna pen bang, itna lungdamna tawh a man bangin, na pasalte thu zong lungdamna le itna tawh na mang ta un. Nidanga na ngeina uh ahi kihtakna tawh na hi kei ta hen a ci hi. 23na, bang hang hiam cih leh Khrist pen ama pumpi ahi pawlpi a honkhia pa hi-in, hih bel i theihsa maw? Church pawlpi pen Jesu i pumpi a hotkhiatsa ahih mah bangin, ama i hehpihna itna tawh a hotkhiat mah bangin, 24na, bina, Pawlpi tungah ukna thu a neih mah bangin pasal in a zi tungah ukna thu a nei ahi hi. Hih tengah Khazih in pawlpi tungah ukna a neihna cih kammal pen aana banga thuneihna tawh ukna nam hi lo a, itna tawh ukna hi. Tua hangin ah pasal aw, na zi tungah itna tawh uk in. Amen. Tua dinga Paul hong hanthawn hi. 24na sim lai leng. Pawlpi pen Khrist khutnuai ahih mah bangin zite zong thu khempeuh ah a pasalte uh khutnuai hi ding uh hi. Pawlpi pen, church ei teng khempeuh pen Khazih i itna nuai-ah, gupkhiatna nuai-ah, hehpihna nuai-ah a kalsuan mah bangin pasalte in zong i zite pen thuneihna a ngeina uh ahi, aana tawh thuneihna bang nuai ahi lo, itna le hehpihna nuai-ah uk ding ci hi. 25na, pasalte aw, Khrist in pawlpi banga le itin a pumpi a piak mah bangin na zite uh na it un. 25, 26, 27, 28. Hih verse li teng pen pasalte in ah i zite it ding ngiat, it ding kammal ngiat a vaikhakna hi a. Tuni-a Paul i gen nop pen na zite pen van khat hi lo hi. Na zi pen nuntakna nei hi. Na zi pen Pasian Khazih tatkhiatsa mi, nang bangmah a tatkhiat mi hi. Khazih in a it bangin it in. Thuneihna hi lo, ki-itna, innkuan kizopzia ding a genna Lai Siangtho mun hi. Nupa kikal pen ki-ukna thuneihna tawh kizopna mun hi loin, itna, Khazih itna bulphuh, hehpihna bulphuh, kingiamkhiatna bulphuh, thudam bulphuh, nupa kizopna dingin hong hanthawn ahi hi. I vekpi tungah Topa'n thupha hong pia ta hen.